Saib na, tus no yog tub Lauj ntawm Nyoj Qho tus yom. Sawv daws Nom Yias Yaj tom Phuas Xaab tus na, no yawm yij thiab dab laug na. Saib seb zoo li cas. Tus tom no Nom Yias tus na, tus liab no. Nrog lawv muaj qhov zoo saib xwb na. Dab laug thiab yawm yij tus na. Dab laug tus dawb tus no na. Xyov hu cas. Nyuj Npauj Npaim los. Tsis yooj yim los muaj ceem npaum no na. Muaj ceem npaum li no na. Muaj ceem npaum li no na. Txhob me ntsis los ntag. Saib npaum li no na, kwv tij. Nyuj txawj thiab nyuj txawj ua tsis tau li cas li thiab. Muaj ceem npaum li no na kwv tij sawv daws. Lom zem npaum li no na, nyuj txawj thiab txawj lawm raug li thiab. Tua tau tus dab laug lub chaw na. Leej peb plaub xwb na. Yuav nqa ib yam twm lawm. Kub zoo thiab, nyuj kheev nrau thiab, nyuj txawj kub thiab mas nrau tau lom zem tshaj plaws li. Leej peb plaub xwb na. Nrau lom zem thiab zoo saib npaum li no cov phooj ywg. Peb plaub xwb na. Muaj ceem npaum li no cov kwv tij. Li no xwb na. Yawm txiv thiab vauv xwb. Li no lawm xwb na. Siab. Yog txiv thiab yus tus xwb na. Zoo no thiab na. Koj me xwb na. Kuv zoo thiab yom. Li no xwb na, lwm zaus mam li saib dua yom phooj ywg sawv daws.